Celem tej administracji i całych Stanów Zjednoczonych jest powrót amerykańskich astronautów na Księżyc w ciągu najbliższych 5 lat. Wracamy na Księżyc, tym razem by zostać na stałe. Taki ambitny plan ogłosiły w 2019 roku władze Stanów Zjednoczonych. Człowiek ma ponownie stanąć na powierzchni Srebrnego Globu po raz pierwszy od zakończenia programu Apollo. Tym razem może to być jednak zaledwie początek znacznie większej wyprawy. W tym programie pokażemy, jak ma wyglądać powrót na Księżyc i nowa era lotów kosmicznych, którą może otworzyć. Zapraszamy na Astronarium. To mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości. Te słowa Neila Armstronga przeszły do historii jako symbol jednego z największych osiągnięć naszej cywilizacji. Od pierwszego lądowania na Księżycu minęło już jednak ponad pół wieku, a my nadal czekamy na kolejny krok ludzkości w kosmos. Teraz jest szansa, że uda się go wreszcie postawić, choć co ciekawe, dokładnie tam, gdzie poprzednio, czyli na Księżycu. Właśnie taki jest cel amerykańskiego programu Artemis. Nazwany na cześć Artemidy, a więc siostry Apolla, który patronował pierwszym lotom księżycowym, ma doprowadzić do powrotu człowieka na powierzchnię Srebrnego Globu. I to powrotu niezwykle rychłego, bo pierwsi astronauci programu Artemis mieliby stanąć na Księżycu już w roku 2024. No dobrze, ale ktoś mógłby zapytać, co w tym właściwie trudnego? W końcu udało się to już 50 lat temu. Niestety, wraz z zakończeniem programu Apollo zarzucono loty na Księżyc i dziś potrzebną do tego technologię trzeba w zasadzie tworzyć od nowa. Jest jednak także druga strona medalu. Powrót na Księżyc ma być jedynie wstępem do znacznie poważniejszego wyzwania – lotu pierwszych ludzi na Marsa. Sprawdźmy zatem, czego trzeba, abyśmy mogli znów udać się na powierzchnię Srebrnego Globu i czy faktycznie okaże się to pierwszym krokiem ludzkości w drodze na czerwoną planetę. Oto pojazd, który ma zabrać ludzi z powrotem na powierzchnię Księżyca. Space Launch System, czyli SLS, to kluczowy element amerykańskiego programu Artemis. Rakieta powstała na bazie napędu wykorzystywanego przy wahadłowcach, będzie najpotężniejszą w historii. Ale jej budowa to dopiero początek. W programie Artemis loty na Księżyc mają wyglądać inaczej niż przed 50 laty. W misjach Apollo astronauci udawali się prosto na powierzchnię Srebrnego Globu. Teraz po drodze mają mieć stację przesiadkową. W pobliżu Księżyca zostanie umieszczona stacja kosmiczna o nazwie Gateway. Ma to być stała baza, z której astronauci mogliby podróżować na Ziemię, Księżyc i z powrotem. W tym celu powstaną także zupełnie nowe lądowniki. W odróżnieniu od niewielkich pojazdów z programu Apollo mają one być wielokrotnego użytku, pozwalając przy tym na przewożenie dużych ładunków. Wszystko po to, aby zgodnie z hasłem programu Artemis nie tylko polecieć na Księżyc, ale tym razem także tam zostać. Aby zdążyć na rok 2024, kluczowa jest rakieta SLS, system nośny dla statku Orion. Mamy zaplanowane 2 loty próbne przed załogową misją w 2024. Kolejna rzecz to stacja Gateway.
Musimy zbudować jej dwa pierwsze fragmenty: moduł zasilający oraz część mieszkalno-logistyczną. Ostatnim elementem jest system do lądowania na powierzchni, który będzie transportował astronautów na Księżyc i z powrotem do stacji kosmicznej. Patrząc dalej w przyszłość, planujemy wspólnie z naszymi międzynarodowymi partnerami rozszerzanie możliwości stacji Gateway. Chodzi o powiększanie części załogowej, dodanie modułów naukowych czy śluzy, która pozwoli na dodatkowe działania na orbicie wokół Księżyca. Pierwsze misje na Księżycu będą trwały 5, może 6 dni. Chcemy zapewnić astronautom na powierzchni schronienie i możliwość poruszania się, lądowniki i łaziki. Chodzi przede wszystkim o poszukiwanie wody. Wtedy będziemy chcieli wydłużyć czas trwania misji do około 30 dni. Kolejnym krokiem ma być budowa stałej bazy na powierzchni Księżyca. Chodzi jednak o coś więcej niż tylko eksplorację Srebrnego Globu. Cały program Artemis ma być przygotowaniem do podróży w głąb Układu Słonecznego, w pierwszej kolejności na Marsa. Księżyc będzie testem funkcjonowania z dala od Ziemi, z wykorzystaniem zasobów dostępnych na miejscu. Na południowym biegunie Księżyca możemy mieć niemal ciągłe nasłonecznienie, a to oznacza źródło zasilania. Wiemy, że w tych samych rejonach występuje także woda w dużych ilościach. Lód wodny oznacza oczywiście możliwość podtrzymywania życia. To woda do picia, powietrze do oddychania, ale to także źródło paliwa rakietowego. Wodór i tlen to dokładnie to samo paliwo, jakie napędzało promy kosmiczne rakiety Saturn V i jakie będzie zasilać nowy Space Launch System. Księżyc będzie zatem naszym poligonem doświadczalnym. Chodzi jednak nie tylko o to, jak się tam dostać, ale także, kiedy już tam będziemy, jak żyć i pracować, wykorzystując zasoby innego świata, a następnie jak zabrać całą tę wiedzę i doświadczenie na Marsa. Pracujemy nad technologią potrzebną, aby zapewnić astronautom zdrowie i warunki do pracy na powierzchni Marsa, wykorzystując Księżyc jako pewną analogię. Jedyne, czego nie da się wypróbować na Księżycu, a co będzie potrzebne na Marsie, to lepszy system lądowania. Mars posiada atmosferę. Wprawdzie bardzo rzadką, ale to jednak znacząco utrudnia lądowanie na powierzchni. W tej chwili używamy w zasadzie tej samej technologii, która została opracowana dla misji Viking w latach 70. Z jej pomocą możemy bezpiecznie dostarczyć na Marsa mniej więcej tonę ładunku. Łazik Curiosity, dla przykładu, ważył niespełna tyle. Ale by wysłać tam pojazd, który zabierze załogę z powierzchni na orbitę i dalej na Ziemię, potrzebujemy aż 20 ton. A to 20 razy więcej. Pracujemy już nad taką technologią, ale to jest coś, co będziemy mogli wypróbować dopiero w misjach na Marsa. Czy powrót na Księżyc rzeczywiście stanie się impulsem do dalszych lotów kosmicznych? I od czego będzie zależał ich sukces? Odpowiedzi na te pytania starali się udzielić uczestnicy konferencji My Space Love Story, zorganizowanej w murach Politechniki Gdańskiej. Honorowymi gośćmi tego spotkania branży kosmicznej byli astronauci i kosmonauci z kilku różnych krajów. To do nich zwróciliśmy się z pytaniem o szanse i zagrożenia związane z powrotem na Księżyc. W wyprawie z powrotem na Księżyc niekoniecznie chodzi o to, by po prostu znów tam polecieć. Kiedy udawaliśmy się tam po raz pierwszy, odbywało się to w innych okolicznościach, inne stawialiśmy cele. Teraz chodzi o następny krok, który przybliży nas do Marsa. Powrót na Księżyc w 2024 roku da nam okazję do sprawdzenia technologii, będąc stosunkowo blisko domu. Będziemy mogli je poprawiać i uczyć się na nich, a w razie czego wrócić, wprowadzać zmiany i lecieć z powrotem na Księżyc. Kiedy uzyskamy pewność, że wszystko działa, wtedy będziemy mogli wysłać w pełni rozwiniętą misję na Marsa. Tak więc podróż na Księżyc to bardzo ważny krok w poszerzaniu naszej drogi w głąb Układu Słonecznego. Lecieć, żeby polecieć, to nie ma sensu. Z tego musi coś wynikać. Oczywiście będzie to wielki postęp dla nauki, ale będzie to też ogromny postęp dla technologii wszelkiego rodzaju. Mamy nawigację, mamy satelity meteorologiczne, a więc ja mówię o tym bliskim kosmosie. On nam służy, ale chcemy,
być na Księżycu, bo tam możemy stworzyć bardzo dobre bazy badawcze poza atmosferą, gdzie badać będziemy mogli ten daleki kosmos. No i gdzieś tam nasze marzenia trzeba ulokować. Ale na Księżycu też mówią uczeni, jest dużo helu-3, a ten pierwiastek Zatopiego rozwiązałby nam absolutnie problemy energetyczne na Ziemi. Oczekiwania są bardzo duże i dlatego wiele państw, nawet te małe, inwestują w technologie kosmiczne. No tak mówiąc wprost, $1 włożony to wraca 4 do 5 dolarów. I to jest przyszłość. Dlatego w wielu krajach na świecie tworzy się nowe kierunki właśnie studiów kosmicznych. Bo to jest po prostu niezbędne, potrzebne. Od lotu Gagarina już minęło 50 parę lat i się ludzkość nie zatrzyma. A ja się cieszę, że w jakimś tam bardzo małym stopniu uczestniczyłem w tej wielkiej eskapadzie ludzkości. Powrót na Księżyc już wkrótce może stać się faktem. Ale wyprawa na Marsa niesie znacznie poważniejsze wyzwania. I nie chodzi tylko o potrzebną do tego technologię. Przestrzeń kosmiczna to miejsce niezbyt przyjazne człowiekowi, a lot na czerwoną planetę będzie oznaczał dla załogi bardzo długi pobyt w takich warunkach. Tony Antonelli to amerykański astronauta, który pracował na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Jak mówi, im dłuższy pobyt w kosmosie rozważamy, tym większe problemy zdrowotne mogą z niego wynikać. Cały czas uczymy się jednak, jak sobie z nimi radzić. Brałem udział w 2 misjach wahadłowców do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Mówimy tu zatem o odległości zaledwie 400 km. Księżyc jest 1000 razy dalej. Ze stacji kosmicznej można wrócić w ciągu kilku godzin. Dla Księżyca to już kilka dni. A w przypadku Marsa przy obecnej technologii mówimy o 3 latach na podróż w obie strony. Trzeba bowiem poczekać, aż Mars powróci z drugiej strony Układu Słonecznego w te same okolice, w których znajduje się Ziemia. Ale jesteśmy na to przygotowani. Musimy tylko podjąć decyzję, aby to zrobić. Współczesna technologia pozwala skonstruować pojazd, którym moglibyśmy wysłać ludzi w taką 3-letnią podróż na Marsa. Wyzwania, które się pojawiają w tym kontekście, są związane ze zdrowiem. Problemem jest na przykład gęstość kości i jej utrzymanie w warunkach długotrwałego funkcjonowania w stanie nieważkości. Druga sprawa to utrata masy mięśniowej. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej mieliśmy jednak wielu członków załogi, którzy przebywali tam przez pół roku, a kilkoro nawet przez rok. Ci z nich, którzy stosowali intensywne ćwiczenia fizyczne, wrócili ze znikomym spadkiem gęstości kostnej. A niektórzy nawet z przyrostem masy mięśniowej. Ale to nie wszystko. Mierzymy się także z promieniowaniem jonizującym. To oczywiście brzmi potwornie, promieniowanie to jest przecież groźne dla ludzi. NASA opracowała jednak limity ekspozycji na promieniowanie oparte na normach dla pracowników elektrowni jądrowych. Uwzględniając płeć, wiek i wcześniejsze dawki promieniowania przyjęte przez członków załogi, a także to, kiedy dokładnie miałby się odbyć lot, jesteśmy w stanie zaplanować 3-letnią podróż i pozostać poniżej limitu, jaki obowiązuje astronautów pracujących w kosmosie już obecnie. To nie oznacza, że problemu nie ma. Nadal mówimy tu o narażeniu na pewną dawkę promieniowania, które będzie narastało z każdym kolejnym lotem. Możemy to jedynie minimalizować. Rozwiązaniem byłby lepszy rodzaj napędu, który skróciłby nieco tę 3-letnią podróż. Kiedyś pewnie go opracujemy, ale ja chciałbym to już zobaczyć. Chciałbym zobaczyć, jak ludzie lecą na Marsa i z powrotem. Chciałbym z nimi porozmawiać, zapytać, jak to jest być na Marsie. Jak to jest spojrzeć na nocne niebo i zobaczyć Ziemię jedynie jako bladą niebieską kropkę. Możemy to zrobić już dziś. Byłaby to wprawdzie katorżnicza wyprawa, na pewno nie jak lot pierwszą klasą. Ale jestem przekonany, że znaleźliby się na nią śmiałkowie. Czekam, kiedy zapadnie decyzja, aby ludzie postawili wreszcie stopę na Marsie, bo możemy to zrobić. W drodze na Marsa trzeba będzie sobie poradzić nie tylko z zagrożeniami dla zdrowia fizycznego. Poważne obawy budzi także wpływ długotrwałej izolacji i stresu na stan psychiczny załogi. Jak się okazuje, sposobów na ten problem wcale nie trzeba szukać w kosmosie. Nieczynne lotnisko wojskowe niedaleko Piły.
Właśnie tu znajdziemy niezwykły eksperyment związany z lotami kosmicznymi. We wnętrzu starego hangaru powstało miejsce, gdzie można w pewnym sensie przenieść się na Księżyc lub na powierzchnię Marsa. To habitat Lunares, niezwykła placówka stworzona, aby symulować warunki panujące w czasie wypraw kosmicznych. Uczestnicy tych analogowych misji na kilka tygodni zamykają się we wnętrzu urządzonym jak hipotetyczna baza na Marsie. Celem takich symulacji jest przede wszystkim sprawdzenie, jaki wpływ na członków załogi wywiera długotrwała izolacja i odosobnienie w nietypowych warunkach. Misje astronautyczne, te analogowe misje astronautyczne, starają się symulować pewnego rodzaju właśnie misje załogi na ciele niebieskim, Księżycu, Marsie, myśli się również o asteroidach. Jak każda symulacja, myślę, że bardzo istotną rzeczą jest określenie, jakie są granice tej symulacji. My wiemy, zdajemy sobie sprawę, że nie wszystkie czynniki jesteśmy w stanie symulować. Nie jesteśmy w stanie tutaj na Ziemi odtworzyć niższego ciążenia, niższej grawitacji niż na Ziemi, ale do eksperymentów, które przeprowadzamy w trakcie tej misji, nie jest to niezbędne. Mamy tutaj mnóstwo eksperymentów, które nie są aż tak bardzo uzależnione od tych czynników grawitacyjnych na przykład. Moim zdaniem najważniejsza i mi najbliższa sercu to jest kwestia doboru załogi. To jest moim zdaniem taki wrażliwszy element w takich misjach, dlatego że to od tego zależy powodzenie całej misji. 6 osób zamykana na pewien dłuższy okres czasu samo w sobie stawia wiele wyzwań. Więc dobór tych osób, które pod względem umiejętności, doświadczenia, ale również charakterów będą niejako w stanie egzystować, pracować i również tworzyć, badać, to jest bardzo, bardzo duży problem i duże wyzwanie dla projektantów misji, no i dla oczywiście załogantów. Więc myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo szczęśliwi, że to właśnie się dzieje teraz, kiedy naprawdę widać, że świat poważnie myśli o kolejnych załogowych misjach astronautycznych. Nasi astronauci są tu zamykani na 2 tygodnie, gdzie totalnie nie widzą światła słonecznego, totalnie mają zmieniony czas, ponieważ czas serwuje Centrum Kontroli Misji i to serwer również przekazuje własny czas, więc właściwie ta izolacja jest niezwykła, można powiedzieć. Wydaje mi się, że stoimy u progu podboju kosmosu, czyli będzie potrzeba zarówno na ludzi, na astronautów tam, jak i na to, aby sprawdzić te technologie, które tam mają być wykorzystywane na co dzień, no właśnie tu najpierw na Ziemi. No i my mamy taki plan, żeby wesprzeć ten rozwój życia ludzkiego poza Ziemią i myślimy, żeby ta baza już testowała pewne zachowania zarówno ludzi, jak i robotów tam w przyszłości. Symulacje misji w habitatach to nie jedyny sposób, w jaki już teraz przygotowujemy się do wyprawy na Marsa. Od 2014 roku Polska jest miejscem rozgrywania European Rover Challenge, międzynarodowych zawodów łazików marsjańskich. Drużyny przygotowują własne pojazdy, które następnie rywalizują na torze symulującym powierzchnię czerwonej planety. Pomysł narodził się w Stanach Zjednoczonych za sprawą Mars Society, towarzystwa zajmującego się propagowaniem idei podboju Marsa. Jak mówi twórca tej organizacji, dr Robert Zubrin, takie konkursy służą nie tylko opracowywaniu technologii potrzebnych podczas ewentualnej kolonizacji czerwonej planety. Pokazują także, jaką szansę może ze sobą nieść nowa era załogowych lotów kosmicznych. Jesteśmy coraz bliżej Marsa i to z 2 powodów. Po pierwsze, programy naukowe zdołały dostarczyć nam całkiem sporo wiedzy na temat czerwonej planety. Odkryto podziemne jezioro na Marsie, gdzie nawet obecnie może istnieć życie. Odkryto lodowce na Marsie, które według szacunków mogą zawierać nawet 3 miliony kilometrów sześciennych czystego lodu wodnego. A znajdują się one nawet na 40 stopniu szerokości geograficznej Marsa. Dla porównania, na Ziemi pod taką szerokością znajdują się greckie Ateny. Tak więc lód wodny jest łatwo dostępny. Zawsze wiedzieliśmy, że jest tam także dwutlenek węgla. Mając te 2 związki chemiczne, można produkować paliwo, rośliny, tworzywa sztuczne, niemal wszystko, co nas interesuje. To jest jedna sprawa. Druga to trwająca właśnie rewolucja związana z działalnością kosmiczną prywatnych przedsiębiorstw.
Wyobraźmy sobie, że istnieje prawdziwy program lotów na Marsa. Ja sam jestem dzieckiem Sputnika i programu Apollo. Miałem 5 lat, kiedy wystrzelono Sputnika. To pierwsze światowe wydarzenie, jakie w ogóle pamiętam. I choć dla dorosłych w Stanach Zjednoczonych było to przerażające, bo oznaczało, że Sowieci mogą nas zaatakować, dla mnie, dla dziecka, to było wspaniałe. Zaczęła się era podboju kosmosu. Cała fantastyka naukowa, jaką czytałem, miała się stać faktem. Chciałem być tego częścią. Kiedy zaczęliśmy planować, że polecimy na Księżyc przed rokiem 1970, na Marsa przed 1980, Saturna przed 1990, do Alfy Centauri przed rokiem 2000, chciałem być tego częścią. I nie byłem jedyny. Liczba absolwentów kierunków naukowych w Stanach Zjednoczonych potroiła się w latach 60. I to na każdym poziomie, w liceach, na uniwersytetach i studiach doktoranckich. Do dziś ogromnie korzystamy z tego kapitału intelektualnego. Ja okazałem się nietypowym przykładem tego pokolenia, dlatego że skończyłem właśnie w programie kosmicznym. Ale reszta poszła tworzyć komputery w Dolinie Krzemowej. Pewnie dlatego dziś są ode mnie znacznie bogatsi, ale to nic. Rzecz w tym, że ludzie młodzi kochają przygodę. To ona ich motywuje. A jakże wspaniałym zaproszeniem do przygody byłby program wysłania ludzi na Marsa. Na zawodach łazików mamy tysiące uczestników z całego świata. Tam mielibyśmy ich miliony, jeśli nie setki milionów. Powstałoby pokolenie zdolne doprowadzić do światowego renesansu o nieznanej dotąd skali. Chcemy pokazać, że ludzkość nie jest skazana na walkę poszczególnych ras i narodów na zamkniętej arenie, jak szczury bijące się w klatce o maleńki kawałek sera. Ta klatka jest słaba i wspólnie możemy się z niej wyzwolić, otwierając nieograniczone możliwości dla ludzkości. To staramy się pokazać. A najlepszym tego dowodem byłoby ustanowienie naszej obecności na Marsie. Pokazanie, że przyszłość ludzkości to nie toczenie wojen tutaj, ale budowanie nowych światów gdzieś tam. Budowanie łazików i habitatów marsjańskich ma pomóc w przygotowaniach do nowej ery lotów kosmicznych. Jej otwarcie może zaś nastąpić wraz z powrotem człowieka na Księżyc. 50 lat temu dotarcie na powierzchnię Srebrnego Globu było celem samym w sobie. Dziś ma to być jedynie wstęp do wyprawy w głąb Układu Słonecznego. Jeśli tak się stanie, będzie to początek nowego rozdziału nie tylko w historii lotów kosmicznych, ale także w dziejach całej ludzkości. Niestety, ambitne plany nowych lotów kosmicznych mogą pokrzyżować całkiem przyziemne problemy. Pandemia koronawirusa sprawiła, że NASA musiała wstrzymać pracę przy programie Artemis, a lądowanie na Księżycu w roku 2024 raczej przestaje być realne. To oznacza, że opóźni się także ewentualny lot na Marsa. Ale ja wierzę głęboko, że mimo wszystkich trudności dane nam jeszcze będzie oglądać człowieka, który ponownie stawia mały krok na Księżycu, tylko po to, by potem wykonać wielki skok w stronę czerwonej planety. To był program Astronarium. Jak zwykle dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Thank you.